Хӗллехи ял спорчӗн вӑййисене кӑҫал Красноармейски тӑрӑхӗ йышӑнать. Пысӑк ӑмӑрту нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнче иртет. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, пуҫаруллӑ, вӑйлӑ ялта пурӑнакан 500 ҫын ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен Чӑваш Ен чысне пуш уйӑхӗнче Череповецра хӳтӗлемелле пулӗ. Нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Красноармейски муниципаллӑ округӗнче ял ӗҫченӗсен хӗллехи 10-мӗш спорт вӑййисем иртеҫҫӗ. Ӑмӑртура йӗлтӗрҫӗсем, полиатлон, шашка-шахмат вылякансем, спорт ҫемйисем, ӗне сӑвакансем тата механизаторсем тупӑшаҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртӑва Красноармейски муниципаллӑ округ ял хуҫалӑхпа спорт министерстви пулӑшнипе ирттерет. Спорт вӑййисенче республикӑри муниципаллӑ округри командӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Ку ӑмӑртӑва пилӗкҫӗре яхӑн спорта кӑмӑллакансем тупӑшӗҫ. Хисеплӗ юлташсем, спорта юратакансем, куракансем, нарӑсӑн 18-мӗшӗнче пурне те Красноармейски салинче хапӑл туса кӗтетпӗр.